selle aasta veebruaris näitasime lugu kahest koerast, kes Saaremaal Võhma külas oma kurba saatust ootasid. Irma ja Elsa jäid omapäi, kui möödunud aasta lõpus nende perenaine siit ilmast ootamatult lahkus. Esialgu võttis koerte toitmise enda peale naabrimees Olev Pihl. Olev hakkas ka kutsadele uut kodu otsima. Paraku polnud keegi kutsadest huvitatud ja seetõttu ootas neid õnnetuid hingi hukkamine. Viimases hädas pöörduti loomakaitsjate ja meedia poole. Nad on jah täielikult koos nagu olnud. Nad on emase koeradega, nad on lõigatud nii, et nendel nagu järglasi ei tule. Ootavad omale toredat peremeest või perenaist. See kandis ka vilja, sest pärast reporteris olnud lugu soovisid Irmale ja Elsale uut kodu pakkuda lausa 80 inimest. Loomakaitsjad valisid uut kodu hoolikalt ja lõpuks otsustati, et Irma ja Elsa jäävad Saaremaale Leisi aleviku humalate pere juurde. Paljud inimesed langesid ära, kui kuulsid tingimustest, millega me need koerad üle anname. Et siin oli lepingu jutt, siin oli see, et me anname nad koos üle, kuna meil tekkis nüüd valiku võimalus, varem seda ei olnud. Aga määravaks sai lõpuks ka siis Rootsis elava perekonna soov. Nemad ei taha koertega väga võõraks jääda, nad hakkavad jätkuvalt Saaremaal puhkumas käima ja siis nad saaksid koertile külla minna. Samas ei pea ka neid loomi siis kaugele transportima. Koertele nende uues kodus Leisis meeldib. Nende kasutra on avaraed ja joosta võivad nad nii palju, kui süda ihaldab. Ka pererahvale on kutsad meele järgi. Suurimad rõõmu tunneb koertest aga pisike peretütar Lei. Hästi sõbralikud ja kohe teavad, et me aitasime neid, et hästi tänulikud. Väga laste sõbralikud. Ta oleks arvanud, et tüppavad peale või midagi, aga ei. Toas on väike koer ja see hüppab väiksele lapsele peale. Koerad on oma uues kodus kenasti kohanenud. Endise perenaise Rootsis elav poeg ei ole kutsasid veel vaatamas käinud, aga lubas seda kindlasti juba suvel teha. Hiljuti käis aga Irmal ja Elsal külas nende Võhma küla naaber Olev Pihl. Ka need, kes söötsid neid seal Võhma, nemad käisid vaatamas ja koerad tundsid ära olid väga õnnelikud. Kuigi koerad on perenaise sõnul uue koha omaks võtnud, on aed piiratud siiski elektroonilise valveseadmega. Kunagi ei tea ju, mis loomale võib pähe karata ja see peaks vähemalt suured koerad oma õues hoidma. Nii et veel üks loomalugu leidis oma õnneliku lõpu. Tegelikult ei vedanud aga ainult Irmal ja Elsal, vaid ka humalate pere üks väike unistus täitus. Siiani oldi perekeskis vaid suure koera võtmisest räägitud, aga enamasti asi jutust kaugemale ei jõudnud. Reporteri lugu vaadates teadsid nad aga kohe, et just nendele koertele tahavad nad kodu ja oma sõprust pakkuda. Loomulikult polnud Irmal ja Elsal selle vastu midagi. Irma! Irma, tõsia!